Lucinta Luna yang baru saja membuat akun Twitter langsung menuliskan cuitan soal musibah banjir Jakarta dengan gaya bercandaannya yang khas. Tapi ini justru menuai komentar miring. Warga DKI Jakarta dan sekitarnya menerima musibah banjir yang cukup memprihatinkan pada awal tahun 2020. Banjir kali ini juga ikut merendam rumah mewah sejumlah selebriti tanah air. Sebut saja Yuni Shara, Randy Pangalila, Nikta Gina hingga Parto yang juga mengalami kerugian karena 8 mobilnya terendam. Berbagai komentar pun muncul di media sosial tentang musibah banjir ini. Lucinta Luna termasuk salah satu publik figur yang ikut mengomentari musibah banjir Jakarta. Pelantun, jom-jom manja.